The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha mu dziko la democracy makamaka pa nyengo iyi ya kampeni pamene atsogoleri a zipani atanganidwa kuthamanga malo osiyanasiyana kuti mwina apeze mavoti pamene wina chiseko cha mupana ndipo wayamba kumasintha mayina amalo osiyanasiyana ndi cholinga kuti anthu ena amuone ngati iyeyo ali ndi welfare ya anthu kumafunsa kuti kodi Chileka airport iyi ku zaka 6 zonsezi simayisintha zina bwanji lero mukuyisintha zina bwanji chachitika ndi chani nanga interchange ayi bwanji 6 years yonseyi simayisintha zina kuti ikhale Peter Mutharika interchange nanga msewu wa bypassiwu simaupasa zina bwanji kuti ukhale Joyce Banda zaka 6 zonsezi umangoziwiratu kuti chiseko chamupana ndipo anthu ambiri ndi okwiya kwambiri ndi kusintha kwa mayina amene wachifukwa zikufutanso history mayina ena anasinthidwa mbuyomu kuchokera ku Unima kuchokera ku Polytechnic ati kumamva kuti ati kumene kwati ndi kuhesi kapena kumubasi kuluwana mayina osaziwika bwino ziko lofuta history yake limakhala ziko lokufa kwambiri choncho inu Amalawi ndikuthokozeni amene munalankhulapo pa nkhani imeneyi kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera chiseko chawapana ndipo iyi ndi political gimmick chabe cholinga kuti ati anthu akamakhala aziona ngati amamukonda Bakiri Muluzi amamukonda Peter Mutharika amamukonda Joyce Banda but it is too late for mamu zakukanikani mmalo monena kuti mukananena kuti ine ngati president ndasisa mitengo ya chimanga ine ngati president ndasisa mitengo ya fetereza ine ngati president ndasisa zakudya zimene zikudulazi kapena ndasisa simenti lero mukalimbana ndizazi ati kumatchula mayina kuyisintha Chileka kuti ikhale Bakiri Muluzi airport kusintha bypass road umene anamanga Joyce Banda within a shortest period ati uzitchuka kuti ati Joyce Banda komanso interchange kudoko mukuthamangira kapena kubisalira kuti misewu yena izatchulidwe zina lanu zakuvutani achimwene ndipo makape kwambiri ni ma advisors chifukwa akanakhala kuti president Chakwera ali ni ma advisors yabwino akanamuza kuti imeneyo sigwiratu anthu atiseka ndimpase malangizo ja amachedwa Michael Usi malangizo aulere kunena kuti galu wina aliyense okuwa ukamamuyimira kuti uzimuopa kumamuyang'ana umachedwa ndi ulendo wako ndi malangizo amene ndikufuna ndimpase Michael Usi amene wakondedwa ndi ziko kwambiri amene akulankhula chilungamo kunena kuti che Michael Usi ndima umadana ndi kuunika nkhani yani imene mukukamba inu yokuti Malawi muno boma lino likuba anthu ambiri akwiya nayo chifukwa ndekuti mwasupula pamutu pawo mwasupula bala lawo anthu akuno ku Malawi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri pamene munthu ukuyima pa chilungamo ndi pamene amakupezera zifukwa motero kuti Michael Usi ngati mukufuna kuti mupindule nayo nkhani imene iyi musayang'ane mbuyo chifukwa mukayang'ana mbuyo muchedwa si galu wina aliyense okuwa amene mungamamuope mukamayima kumachifukwa kuti galu akukuwa ulendo wanu simukafika ndamva chisoni kwambiri kuona video ina yochokera kwa Jeremiah Mwaungulu amene amatchedwa kuti Chisi lero li achisi ndithu afika size yokuti akamuukire Michael Usi kunena kuti amaaba kuadira chifukwa nkhani yake ati chifukwa choti Michael Usiyo akuulula zakatangale wa mboma kumafusa kuti achisi mwaganiza bwanji musatenge tu character yanu yapati kuferanji ndi anthu ayione kuti popeza mmakhala opepera ndiye ndi inunso opepera andifunso ndionena kuti kodi ino achisi ngati Michael Usi ali munthu wokuba amene amaaba kuadira nthawi yonseyi bwanji si maulula popeza nzanu iyi akuulula pano pa zimene waona iye mboma
inu nthawi yonseyi munali kuti? Kodi mmene mwapangira muja anthu atanena kuti iniyo mwalandira ndalama ku MCP pakana kupita ku MBC kumene kuli chisiru china chake chimene chooneka ngati ndi director koma ali kape amene ali ngati campaign director wa MCP amene cholinga chache sikugwira ntchito iya ine professional manner koma kupangira campaign MCP ndikukajambulisa kumene kujako anthu akanena kuti iniyo ndinu wopepera anthu alakwa kamena kuti chechi achisi mwalandira ndalama anthu alakwa komanso kuti nthawi imeneyo Michael Usiyo analiye kuwadira ku 9 years ago 10 years ago analitu bwana iniyo munali ongopangako sewero mwina ndikanakhala kuti ndikulankhula zimenezo ndi ine chifukwa ine ndinkagwira ntchito limodzi ndi iye ndipo Michael munthu amene anali naye close kwambiri nali ine sopano iniyo munali kuti mumangobwera simunali part of the management bwanji anyake akuwadirawo sana muchite reprimand kapena ndikunena kuti takuchosani ntchito ndinu munthu wokuba koma munthu anachoka kuwekha kuwadirako lero iniyo munthu wokuti ndinu nakuza mwangobwera ndeni mukamanena kuti Michael Usiyo ndi wokuba achimwene mwapusatu kwambiri andi character yanu anthu aite ngati kuti nthawi zina macharacter athuwa tikamapanga masewerewa amachita reflect real life pamene paja mwaonekatu kuti mwapusa kwambiri mwalandira ndalama anthu ena akukochani zopusa chifukwa mukanakhala kuti iniyo simunalandire ndalama nthawi yomweyo mmene mukunena iniyo kuti Michael amabayo mukanapitaso nanunso mukanene ku ACB kapena ku Bungu komanso tu ndalama tizikunenedwa zikubedwazi kapena katangale akuchitikazi ndi taxpayers maneto pomwe ndalama zakuwadirako ndi zabungwe sizikukhuzana ndi taxpayers money nthawi zina kumafuna kuchenjera pagulu sibwino chifukwa umazapusa ndi paja mwayiona social media ngati mmawerenga mukaone mmene anthu akutukwanirani achisi pamene paja mwapusa kwambiri nkhani yomalizira imene ndikufuna ndiyilankhule pano ndikuchenjeza onse azipani kunena kuti mukapusa abale anga muzaliona siku limene lapa 16 voti mulibe nchitidwe womapereka zovotera ukuchitikabe muno Malawi makamaka ndi makandidate a MCP ndamva chisoni kwambiri kuona ndithu kunena kuti makandidate a MCP makamakanso akuntcheu South pali candidate wina wa kuncheu South wa MCP amene wafika size yosavuka kumalembera pakana makalata mmachalichi kuti kwa amene mukufuna mpunga kwa amene mukufuna chimanga lembanani maina anu muikepo chanzika telefoni ndipo zimene zizitumiza kulilongwe tikangotumiza kulilongwe basi ndi achakwera akupasani chimanga akupasani ufa akupasani mpunga komanso ndalama and even nkhani ya handouts kuja kumachedwa kuncheu South anthu a MCP komanso madera osiyana akuchita kupereka ndalama anthu kumaziona ndalama handouts kupita kukapereka ripoti kumeki palibe chimene chikuchitika so inu a opposition mukuyenera musamale kwambiri chifukwa siku lina muzaona ngati mbanda kucha zinthu zitakuvutani kwambiri kulekerera padakafunda padajiwisa galu awani malangizo anga aulere amene ndikupereka kwa inu anthu onse osusa zipani zosusa amene mwatanganidwa kumanena kuti mufuna mupange mgwirizano oteteza mavoti maloma kuti mupange mgwirizano oyendera limodzi kuti muwaombole Malawi Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.